ainakin, että joku tulisi. Tunneeko sinut? No et, emme ole tavanneet. Mutta luotettavan lähteen mukaan olemme kaukaista sukua. Olen aivan sanaton. On todella mahtavaa tavata. Mikä olikaan nimesi? Nimeni on Sly. Sly Cooper. Kuka sinä olet? Nimeni on... Joo. Entäs jos kutsunkin sinua Bobiksi? Joo, mitä vai? Mitä jos lähdettäisiin täältä pois ennen kuin vartijat tulevat? Hän on oikeassa. Teidän on lähdettävä ennen kuin lisää vartijoita ilmestyy. Seuraa minua. Tänne. Okei, tehdään se sitten sinun tavallasi. Da wollen wir den Schwur holen. Das ist herrlich. Ja, eigentlich nicht. Wir haben aldrig møtt hverandre. Men en pålitelig kilde sier at vi i fjern slekt. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det fantastisk å møte deg. Hva heter du? Jeg heter Sly. Sly Cooper. Hva heter du? Bare se. Bare kom på kjøpe. Eller gå på kjøpen hjel. Ok. Hva om jeg bare kaller deg Bob? Han har rett, Sly. Dere burde komme dere unna før det dukker opp flere vakter. Kom denne veien. Ok, vi gjør det på din måte. Nej, vi har aldrig träffats. Men en pålitlig källa säger att vi är avlägset släkt. Jag vet inte vad jag ska säga, men det är verkligen häftigt att träffa dig. Vad heter du? Jag heter Sly. Sly Cooper. Och du? Okej. Får jag kalla dig Bob? Han har rätt, Sly. Ni borde dra därifrån innan fler vakter dyker upp. Kom igen, följ mig. Okej, vi får väl göra det på ditt sätt. Nein, wir haben uns noch nie gesehen. Aber einer guten Quelle zufolge sind wir entfernte Verwandte. Was soll ich sagen? Es ist wirklich unglaublich, dich zu treffen. Wie heißt du? Ich heiße Sly. Sly Cooper. Und wie heißt du? Bob. Okay, dann nenne ich dich einfach Bob. Er hat recht, Sly. Ihr solltet abhauen, bevor noch mehr Wachen auftauchen. Los, mir nach. Okay, dann eben auf deine Art.